Ngabemi bamazwe angaphandle abakweli ngokungemthethweni abagcinwe kwiziko lamapolisa isithuba esingaphezu kwenyanga. Abamalungelo oluntu bathi oku kukunyasha umthetho. Umthetho lowo uthi abarhanelwa ukuba abakabekwa tyala kumele bavalelwe iiyure eziyi-48. Urhanushe Sithole waseMozambique wabanjwa ngomhla wesi-7 kuSeptemba. Usibalo wakhe uquqa apha mihla le. Lindele uma kugcwele mlungu manje kungcono sibabona labantu. Manje bayala la ngaphakathi ukuthi sibabona. Abavumi nabantu babona. Nekancane abavumi bakutshela bathi no visit. Buyele emuva kuna visit. Lommi waseZimbabwe uminyaka 26 naye ugaleleka mihla le apha kulandela ukuvalelwa kukabhuti wakhe kwiveki ephelileyo. Ubhuti wakhe unentsholongwane kagawulayo. Kwaye ufuna ukumnika impahla ezicocekileyo kodwa eyona nto ibalulekileyo kukujonga isimo sakhe sempilo. Akafumani into enesihlahla ke kwabesebe lemicimbi yasekhaya. Bathi akuna visiting hour lapha. Bathi akoma visiting hours. Bathi nekudla bafuna imnikeza. Inhliziyo yakho ibuhlungu ne? Imhlungu kakhulu. Imhlungu kakhulu ukuthi umuntu wagula bafuna umnikeza amapilisi. Amapolisa ayala ukuhlomla ngalomba. Emva kwezihlandlo zamalinge okufumana izwi nezithembiso zokubuyela kuthi abesebe lemicimbi yasekhaya basadle amacwaka ngalomba. Ndingumalungelo eBenoni.